Ok, Zomite i dam zel ia, tuni a kong hopsawn nop hi leh bang hangin ah Hamas te in hih thukimna nei zo ahih kei leh kilemna bawl zo uh mate, state khatna ciang a sang zo hiam cih a nungsang thu a background pen gen ni in ah Israel lam pan ahi lo maw, Hamas lam, Muslim lam pan a bang hangin ah thukim zo hiam cih pen gen sawm ni in ah, tua mah kong thum nop khat pen hi leh hih i mic stand le kawm dan khat bel, no a ding a, a comfort kei le, a comfortable pha kei le maw. Cih ciang i et dan nop kei leng theisiam un la, ahi hang a thu pen hi zaw in ah ei i lunggulh mate, a mun lemna na kong tuah pak hi in ah, tua mah India le Afghanistan Taliban te kikal thu tu zingsang a news ang kah tawh khat gen pak ni maw. Bang om hiam cih leh Afghanistan kumpi ahi Taliban te in ah Pakistan ten ko Taliban te khuapi Kabul ah vanleng tawh bomkhiat nang nei uh hi ci ei ve. Zong va nei takpi uh in ah Pakistan ten zong tua va hi uh. Tua khit ciang a amau i gamgi maw, gamgi teng ah kikapna piang in ah, Taliban lam pan hi leh India te, sorry, Pakistan te i bangci dia mun neute guk khawng la zo hi ung ci. Pakistan ten zong ko zong Taliban te mun pawlkhatte susia zo hi ung ci. A nih vua tangko khiat tuakna neina tawh pen a kidona uh, a kikhoihkhakna uh pen a man hi ci, a dik hi ci a masa ong gen nuam ing in ah. Tua kawmkal ah bang thu om lai hiam cih leh hih pen kuate hih hiam ci ahih ciang a Afghanistan sungah om Taliban Pakistan ci in ah Pakistan a susia nuamte i gamtatna hi. Tuate pen Pakistan te in ah omna mun ahi Kabul khuapi maw, Afghanistan i khuapi ah vanleng tawh bom a khiat hi, tua hang a kipan hi ci in zong tua pen hi pah ding. Tua khit takte Pakistan te in ah bang ci hiam cih leh Taliban Pakistan te pen hih terrorist te pen India ten zong panpih hi cih gen in ah, India ten bel ko panpih het lo hi ung ci in, ahi hang leitung pen bangci dia politic i cih pen thu tuam mahmah e maw. Tua hi ciang India le Pakistan i cih pen ui le zawh ngeu a bang hi mawk ahih ciang a India te in ah tua terrorist te pen Pakistan te a susia nuamte pen a nawngkaisak nuamte pen panpih lah lo ding hi cih zong et thei khat hong suak ci ni. Ai leh tua i pai ma a kong gen nop pen subscribe na mek nai kei leng meksak in la maw. Like, comment hong pia leu cin no a ding a tawlhuai lo hang a kia dia tampi hong huh. Tua khit takte ei Zomi sungah hi dan a podcaster thu hong gen, information line hong gen kik ci mai pah leng, Sia Suan Kimte ahi a, tua khit takte midang khenkhen zong om inteh, ei i Western Zogam lam pan hi leh zong, Muan Lal cihte khawng ahi zong e, Lamka thok a tuamtuam om di ci ni, ZNTV ahi zong a, tua khit takte kei bang zong ci ni, a thucing lua i hih loh hang i information ei ko ka theihte uh pen mipite tungah hong hawmkhia sawn hi mawk ka ciang ua tawm khat tua nong thapiakna hong etsak tangtang un la maw, like khawng khat dei tik click khat mek khat hi ziau leu cin a man aite ci hong gen nuam masa ing maw. Ok, tuna i gen nop bang hangin ah Hamas lam pan sang zo cih pen a lunglut huai thu khat ahi ve. Sau het lo a gen dandan pah ziau le hangin ah Joe Biden in pen ama kumpi sep hun lai-a zong hih negotiation thu kikupna ding ahih kei leh kilemna peace ding pen va gen ngei ahi ve. A va gen ngei a Hamas ten mang lo ahi ve. Joe Biden i cihte tuma kum nih lai-a Trump in ah kumpi ngah ma deuh a Joe Biden in ah kumpi a sep kum khat a tawpna kum hi in ah a kipat pen tua a cih pen va ngah lo ahi ve. Hamas ten na awlmawh hiau lo. Bang hang hiam cih leh Joe Biden i cih pen nem mahmah lele maw galvai khawngah Trump bang vet lo. Ahi hang Trump hong kah ciang a leitung pen kilumlet zo phial e. Tariff vai ahi a, gal kidona vai ahi zong a, ama i gen tak a ken gam sagihte ka lem zo hi a cih zah khat ah a man ahi ve. Hi in ah tua hi leh a nungsang ah bang thu hi ding cih pen en nuam ahi ve maw tun en. Tua hi teh khatna ah thubulpi nih om in ah, khatna ka cihte i gen ding nih om ahi cia. A masa thubulpi nih om in, tua thubulpi nih i pai ma nambat 0.1 suak ve maw. Tua khat kong gen nop pen, Trump in ah Hamas te in a thau khempeuh khia ding hi cih thu hi mawk ahi cia. Tua leh amau koi ci khiat ding cih tua kikum pak ni maw. A masa hi leh pen thau liante hi in ah, RPG i cih liang khawng a puakte, thengte, tengkate, sikmawtawte, kapnate, ambush na a bom lianpi zatte cihte pen khia ding, tuate khia ding hileh koi mun a khia ding hiam cih tak ciangin ah Egypt gam lamah hi dingin ah, Egypt galkapte hi ding maw, ahi kei leh US galkapte peuh hi ding maw, ahi kei leh Arab nation khat peuhpeuh pana galkapte hi ding maw in tuate in ah Hamas te i launcher te, ahi kei leh amau i RPG te a tuamtuamte ci ni maw, thau lian teng suak lel ve tawpkhakna, tuate pen hong va kepsak ding uh, va la ding uh in ah Hamas ten va ap ding uh hi ve. Tua pen nambat khatna hi in ah, a nihna ah thauneute, thauneu i cihte rifle khawng, AK-47, M16, a tuamtuam M762 cih khawng ahi zong e maw, Groza, ya Vector, a tuamtuam PUBG bang gen dih hi leng tampi tak om ci ni. Tuate le koi ci khiat ding cih pen lunglut huai khat hi. Hih pen a hi thei lo thu tawh kibang hi ve. Bang hang hiam cih leh khatna ah Hamas te i cih pen Palestine gamah mipi i support na kiam cih taka kiam ahi ve. Tuma Israel tawh a kikap ma ciang vua pen Hamas te pen Palestine te support na pen hat mahmah. Za ah za ahi set lo hang 90% val bang om hi ci uh in, ahi hang tuna hi leh bel kiam cih taka kiam. Bang hang hiam cih leh amaute hanga i gam sung hi za kisia, za ah 99% pen an khawng mate a tuh ding bang hi leh a kituh thei nawn lo, cinopna nak siat lo ta dinmun a kitung hi. Tua ahih man hihte pen ei a ding a mihoihte hi lo hi cih Palestine te munah om in ah amau pen support zo nawn lo pah hong suak ci ni. Tua hanga bang lo khat hong piang ding hi leh pen amau lam pana ngaihsut huai ahi maw. Tua hi cia Hamas te in ah amau le amau kidal nading lunggulhna tawh thau pen khia zo lo ding uh hi ci uh ahi ve. Zong bel ma ne maw, mimal thau tawi pen khiat zawh ding pen baih het lo ding ahi ve taktak a. A thau neihte uh va ap kik ding ci pen va baih lo ding ci ni. Tua hi cia hih thau launcher a liante bel pai khat, tua pen khen khat a koih theih lai. Ahi hanga a neute cianga khia zo ding maw, khia zo lo ding ci pen lunglut huai pha mahmah lai ding hi in ah, khia ahih leh zong gentehna ah thau pen 10,000 bang a neu leh 8,000 maw, 7,000 maw, 5,000 vaw bel va ap mai thei ci ni. A vek a bel ap khin lo thei. Tua pen kigen thei nai lo. Tua ding thukimna taktak cih pen kimu lo. Ahi hanga a haksa mahmah ding khat pen Donald Trump in ah na neih khempeuh thau khia ding, weapon a bangkim khia ding cih hi photphot ahi cia. Tua hi leh Donald Trump i thu lunggulhna lah mang zo ta ahih teh khia zo ding hiam ci hi in ah, hih tawh a kizawi tawh in ah i ettoh ding khat a pen a thukimna uhte lut ta le hang in ah, Donald Trump i cih pen Arab gamte a diakdiak a Gaza, Palestine mite hi kei leh Hamas te tawh a ki-uituite tawh amah zong a kilawm ta mai ve. Gentehna Egypt i cih khawng zong a kilawm tatpih vive hi in ah, khatna ah bang hanga Hamas te in ah Donald Trump i lunggulhna pen sang zo uh hiam cih i et ding ah, khatna ah ama i kumpi sep lai-a Jerusalem pen, sorry, Jerusalem pen Israel te khuapi dinga ciaptehsak ngiau ahi ve. A taktak a hih pen Arab nation i cih Arab gamten a deih het loh uh ahi ve. Zong a phal vet loh. Ahi hanga Israel ten ah Jerusalem i cih pen tangtawng pek pana kote khuapi hi. Kumpi David i luahsa khuapi hi a ci uh hi in ah, ahi hanga tua mah ahi leh pen Jerusalem cianga Tel Aviv hiam maw khat pen a khuapi uh hi in ah, ahi hanga Donald Trump in ah aman zong Israel te thauhkhan mahmah hi, support mahmah hi zah khat a, hih Jerusalem i cih pen Jew te a ding hi, Israel te i khuapi ding hi cih tawh va hih bangci dia theihpihna, kipsakna va nei ngiau ahi ve. Tua pen Muslim te pau ngam vet lo. Tua pen nambat khat a thupi mahmah. Tua ciang nambat nihna bang hiam cih leh Abraham Accord ci in ah, Israel gam i cih pen gam khat a ding hi, theihpih uh hi ung cih theihpihna ahi ve. Hih pen Israel te 1940 khit nungah gam khat ah hong ding uh hanga Arab gamte in theihpihna, thukimpihna nei nai lo. Ahi hanga Donald Trump in ah Abraham Accord hong bawl cianga a dang Arab gamte in hong neihpih. Hihte pen, hih en i gen cianga a simple, ahi ziau tawh kibat hanga thu baih duai suai dek ding hi lo hi ve taktak a maw. Arab te a dinga san zawh ding cih pen a a baih ding hi dek lo hanga Donald Trump in hih zo ngiau ziau ei cia tua pen a lamdang mahmah thu khat le ama i power neih mahmahna khat a lak tua pen a bulpi nam nih hi na. Hih dana a hihna pen thu dangdangte zong tampi om kha ding. Pawlkhat ten bel a genna vua hih amau i thu kikup ding kilemna bawlna lai 20te pen Donald Trump bek kibawl hi lo ina Israel te in zong a deih bang vua a bawl uh hi cih zong gen uh in zong hi mai thei, hi lo mai thei. A hiang a tawpkhakna tua ciang dinmun hong tung phot aite lungdam huai suak phot ci ni maw. Tua i gen pen a nungsang thu a lian ahih leh khatna ah Jerusalem pen Israel te i khuapi a a ciaptehsakna nam thu lamdangpi khat. Tua khit takteh Abraham Accord i cih Israel pen leitung adinga gam khat mah hi cih theihpih nadinga a bawl. Tua pen Asia gamte hi a khiang khawng a hi lo ina Arab gamte a diak ah hih Middle East sunga Arab nation te Egypt khawng ahi zonga Jordan, Assyria, Arabia i cihte maw, tuate i theihpihna, thukimpihna bawlpih zo ngiau. Tuate i et cianga Donald Trump pen na maimai vet lo. Hina khenkhat ten Ukraine le Russia zong hih zo lo a hiam cina a taktaka pen Donald Trump adinga Ukraine le Russia te pen tua zah taka thupi lo, a met nading om lo. Mah ming i cih pen i met nading kian a i cia maw. Amah pen Middle East ah a sipuai hi cini economy zong nasia taka a bawl khat ai cia. Ama dingina tua khawng a kilemna hi leh a metna tamzaw ding ci et cianga a bawl hi cina i theih ding thupi. Thudang tampi zong om kha inteh, tampi tak zong om suak lai inteh. Tua hina a lunglut huai zong tampi om lai cini tuate pen a hun zui a bawl to update to nina. Khuado vai khawng zong mimal muhna khawng zong gen nuam ing ina i Zogam ah zong bel thuging hiauhiau om in maw. Tuate pen a thu hong khauh lo nai lo sa maiteh gen nai kei nin ong bang khat pian le gen ni maw. Hina bangbang hileh hitan ciang dong a tha nong piak uh pen ka lungdam maw. Zomite i omna ciat ah Topan kem hen la, Khuado a mang khinte zong ong kem hen, sep le bawl dingte ah ong makaih hen la, a mang nai lote zong nuamtakin a mang kim ciat dingin ah Topan kem ngiat hen ho cinah hiteng pan thu ngiat sang ing ei. Lungdam ei guai.